Nang pechul mhar tam rua jit vaksin, mơ glom mhar vaksin tam ala snam mơ ala chao geh tong kơl, gen ala tam on ơm, mơ tam hơ geh kơ bơnơm, krung ne lơ niam tam bơtai chri tam Quảng Nam di. Tơkeng geh bơtai yal git tam hơ, tam kơnhual pơnơm, krung ne cheng ala vaksin tus tam bon, tam hiu nha lang bol di, nang 10 lang bol in. Bơ hơ, ma chung ha jit vaksin tam do, ne geh wa rlau tai. Rlau dơrbu na chao ne tus hiu snam xã Trà Sơn nang jit vaksin Covid-19. Ameng la chao kra chao rup nu ma gam kon dit bơ 5 snam guh dang krung ne chao me bap cheng lot jit. Hiu o geh puan na chao ne jit vaksin jơ boh. Tu do ne jit bơ yau nang lang bol go bơta ding brơm do la bơta kua mang sin gar sa jan kon bơnus kon dit in. Ala chao hiu snam tam Quảng Nam ne lot slet nhong da pơnơm tam hiu na nang jit vaksin Covid lang bol in. Ala chao kuang brot do ne lot joi ala chao tam hiu snam xã nang joi mơrtap ala ta nơ ne jit. Bia ala jit 4 tơngai bơ ngai bar tus ngai chủ nhật nang joi ala chao snam tus jit vaksin tơkeng geh chin jit tam hiu snam do gam geh ăm rơgum nang geh glom tơl lam ma jao ne jao. Quảng Nam la dul tam bar char geh jit vaksin kon dit 5 tus 12 snam it ngan dal gar ti. Ding prơm ne jit tam prao char it ngan. Mơ bơta kơ bơnơm pechul pran yal git tus tam bon ơm nang jit vaksin geh sin la broh lơ kua mang nang gơnh lơ sir brua kơ jao. Lot nhơl tam kal prang, he diglan, he joi chilei. Lot gan nhong da, đi al ho bi do. Đi rte cho lot tam sre, nang git bơta niam tam do. Mơ git rekis lang bol kon chao tam do di. Brua lun hơl la brua gung lot pa tam snam do. Lot nhong joi wơng tus nang tip jơ ala lang bol tam do kênh kơboh, mơ hơ krung la dul bơta niam tam Mai Châu Hòa Bình di. Tam Mai Châu Hòa Bình, wa chao tam do ne lơ brua lun hơl bi bol kon chao Thái, bơ tu lơ tam khách sạn tus tam ani bik hiu tơm. Bơ ang rim bol oh lơ brua tam khách sạn, tam ngai bol hơ lơ sre, bol oh lơ bi hơ, so phat kon sao Thái di. Tus ala bơta tơnia đớt chơ tam do. Ani lơi krung tip jơ ala phan so bol kon chao Thái ting do. Ta nơ 2 snam ơm bơtai geh 10. Phan bơna ne lơ sir gen brua tua lon hơl ne wa lila. Mơ joi ala bơta kreis. Gen tamut wa chao nach tus do. Tam dơ tus Mai Châu anh geh git them bơta pa tam bol kon chao Thái tam do. Bol khai tru ala phan sa bơ ka ngan bol khai tanh phan so bol khai in. Tam Mai Châu rekis bol kon chao tanh do, geh pơnrơm tam bơta tot gup brua lun hơl mơ rekis sa tơm bol khai di, o geh tam dra, gen bi hơ ma brua lun hơl dila, o geh chao nach tus hơl. Hala tam gơl tru tia, krung, o tup tus tam rekis bol khai sel. Nang lơ bơta do, pơnrơm tam bơta kua mang, mơ bơta lơ dơp, lang bol tam do mơ chao nach mơ bơta ka brua lun hơl. Nang lơ chơ hơp lang bol tam do, go chơ hơp, chao nach kơ go chơ hơp. Mơ geh pre jin, hơ la bơta lơ kơ kơn Mai Châu Hòa Bình gam chăn dua tus tam tơngai pa do.